Dibana nam kwantu, ndihleli nala mageza wakuthi. Kodwa ke namhlanje nawo anelishwa, andibhaqa noko sendizithe dlala. Kuleyithi nje kancinci. Ngaphosa sisiqendu sethu esilandelayo esisesokuqala, sihleli nokumkani. Ala, Zwelibanzi. Ah, Zwelibanzi. Oh, ichepisi. Namhlanje anayo into ofihla ivumba. Nawulifumana ligwada linjalo. Molo, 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 molo. Ingakhala intsikizi madoda, izulu liyazongoma. Molo, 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 molo. Ingakhala intsikizi madoda, izulu liyazongoma. Molo, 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 molo. Ingakhala intsikizi madoda, izulu liyazongoma. Njengoba sitshilo ngaphambili, sathi sinondwendwe olukhulu namhlanje, ingakumbi njengoba iprogram yethu yokuqala, kuyanyanzeleka into yoba siyivule ngesidima. Kaloku xa ufika kwantu, oyena mntu makavula amasango lo ngumntanekazi. Oh yes, mntanekazi. Sekucacile ke mna ke into yoba uxhele xhukwane. Ew, Ngoba kaloku Madiba yewe nje. Ah, Zwelibanzi. Ala, ala. Masikwamkele kwantu. Wamkelekile kwantu. Okokuqala into endiyithandayo, umntu xa ehamba indlela ende kusuka ngapha eMthatha uzokutshapha, kuyabaluleka into yoba simbuze umntu into yoba ubuhamba usitya ntoni apha endleleni. Ihamba idlala. Ya, ihamba idlane. Nangona ikumkani ingabuzwa nje. Ayisibambanga sekuleyithi noko ikumkani. Hayi, uselithuba. Bendingekoyeli mphambili. Siqala sonke. Ndizawucela ke pastor siyiqale kuqala ke ukwenzela uba siyaqikileka, qikele imamadiba maqale thina. Siqale. Kaloku iqale Ususa ikhutshwe- ubuthi. Ya, susa ubuthi. Oh, Alala. khangela. Kwande. Kwande ya. Kanonkala la. Ya, enkosi kakhulu kwabo bekwande ngokusiphathela as welcome drinks, futhi siyababulela. Ihamba idlani esuka kubo ke lena, besithi wamkelekile kwantu mntanegazi. Makwande ke nalapho nithatha Sithatha khona. Bechosi kubele. Siyabulela bawo. Masendiqala apha kwindlela esinokubiza ngayo. Uba comfortable ngeyiphi indlela? Umntu xa kwimeko mhlawumbi oqonda uba andikho phambi kwabantu, ku-comfortable kusekhaya. Nincokola ningabahlobo ngoba funeka sizisuse ezo zinto kwangeli xesha sisahleli apha. Siyazi into yoba ubheka phambili, singamkhubekisi umntwana ekhaya. Sithi siphuma apha kube kukho iinkomo ekufuneka sizise ngapha. Sazifumana nje. Oh, tata, Yho. asinazo neankole. Yeyiphi yona ndlela o-comfortable neyipreferishayo into yokuba abantu bangakubiza ngayo xa nincokola ningabahlobo nihleli nje? Oh, abathembu bathanda ukuthi mntanomhle. Mntanomhle. Nam ndibe ndithanda ngaloo ndlela. Mntanomhle. Kodwa bandithandayo bathi khaya. Khaya. Khaya sisishunqulelo sikabuyela ekhaya. Oh. Okay. Ndiye ndithi ukwenzela abantu uba bangazilumi. Okay. Ndithi noko kumandi ukubizwa khaya. Kuba ke neentombi ezintle zindibiza. Zezakho zonke. Mntwanomhle, naxa sowulapha zezakho zonke. Nakanjani? Udla ngothiwa ndikwangutata wabahlolokazi. Qala abantu ba. Qala abantu ba. Qala abantu ba. Qala abantu. Mntanomhle, omnye umntu xa ejongile kubona from a distance engakwazi, uzawuthi i-personality yayo le ikumkani ayifani nezinye. Nezinye ikumkani. Ayifani. Ah, awufani, Wohlukile nje wena. Yazi uMadiba wena pastor, ndingakuqhawulanga, uMadiba, uqala kwam uba ne-encounter nekumkani, hlale ikumkani ndonwabe. Ndiyakhumbula sidibana naxa hleli nokumkani lo wamazwe bonke. Sihlale sonke, uqala ukuthi, eyi, Nkosi yam, zawuthini ke ngoku, ndizawuba comfortable njani na? UMadiba uzawuthi ekubulisa, asuka agobe kuwe wena. Eyi, Qonde, uzivuphela ikumkani uyakutha amandla kaloku. Usitheza amandla, Madiba. Wee. Ungumntu onjalo, isuka phi le element yale personality yakho ethandwa kangaka ngabantu boMzantsi Afrika? Oh, mntanomhle, ndingathi ndincancebeleni okanye lufuzo kubawo. Ixhego ngumntu obeke nembeko kakhulu, kumkani uJonghlanga. Ndithi Ah, Jonghlanga. Bayethe. Ebebahloniphile abaThembu, ehloniphe nalowo ungenanto, ehloniphe nalowo uphantsi kakhulu. Kodwa ke mna kandikhulelanga uba ndiyibone yonke loo nto. Ngethamsanqa ndikhuliswe ngabantu ebebeyithanda imbeko emntwaneni. Ndaqeqeshwa, ndaqeqesheka, ndangumntu othobileyo nakubani na endidibana naye. Ngamanye amazwi ke andikhulelanga kumakomkhulu anoburoyalty obunobunganga. Ndikhulele ebantwini. Ikomkhulu endihleli kulo linye lelakwaChief Justice Mabandla eMabheleni, eKwakwa. Kulapho ke ndiqabukele embekweni khona. Ibingumntu wothando noxolo, ingumntu wembeko nengqeqesho. Ndizama ukuthi ungomnye wabantu abafake obu bumnandi bubo apha kum. Kumkani, uthetha kakhulu ngokumkani. Ixesha lakho libe ngakanani wena naye phambi kokuba abe kanti uhambile kweli loMzantsi Afrika? Zange ndihlale ncam notata. Kwamna zange ndihlale ncam ekhaya. Ikhaya ndilazi ngosendibuye elibhacweni. Nangona ke ndikhe ndahlala izijungqwana zamaxesha, kwakhona ke amaxesha apho bendikhe ndimbone ngalo. Ewe, kungenjalo andinanto ndinothi ndayifunda kuye. Ndifundiswe ngabantu endikhulele kubo, ndathatha nezimbo zeetitshala endiye ndadibana nazo apha ekuhambahambeni nasezikolweni bendimane ndingena ndiphuma kuzo, nangona nje ezinye ndazishiya ngebreak. So ndingumntu ke ozibhaqa xa sendisiva imbali namabali ngexhego, ukuba kuthe kanti nam izimbo zam azohlukanga kwezomzali wam ondizalayo. Ungazange wadibana naye? Ndingazange ndakhulula. Indalo leyo, indalo. Madiba, ngokuthetha ngoJonghlanga, Jonghlanga, ongumoya wakho ungalala ngoxolo, kuthi qathi into ebuhlungu kum. Ungcwatywe kabini. And xa bewuchaza ungcwaba wakhe wokuqala ngaphantsi kwesandla sikaMathanzima, yangentlanga kakhulu. Xa ubuyela kuloo nto Madiba, ndiyazi noba wayibona wena okanye nawe uva ngokubaliselwa, ichukumisa njani? Mntanomhle, laa nto kuthiwa intlungu ayilolifa. Uba buhlungu ithutyana okanye ithuba, kodwa uhambe uhambe uxole ungumntu. Yiloo nto ngelinye ixesha nezinto esiye sakhubeka kuzo sihambe sikwazi uhlala xa sihleli ngasemlilweni sizincokole sihleka, kodwa ngexesha lokwenzeka kwazo bekuzinyembezi. Ndizama ukuthi ke mntanomhle, sikhe siyikhumbule loo nto, kodwa asisayikhumbuli nganzondo, singasayikhumbuli ngesixhiba, siyikhumbula nje ngokukhumbula iziganeko ezimbi ezikhe zasehlela, esikwaziyo namhlanje ukubalisela abantwana bethu ngokukhululeka. Nabo singarhaleli uba bazifuze ezo nto okanye bazithathele ingqalelo okanye babe nenqala yokukhupha isixhiba kubantu esizalana nabo, kuba zonke ezi zinto zenziwe ngabantu esizalwa nabo, asingobantu bakude. Igazi elinyele. Siligazi, singabantwana bomthonyama. Noba abanye bebethunywa lutshaba, kodwa utshaba belungena ngumntu endlini, njengamasela, engena ngumntu elalini. Uzazi nini into yokuba apha ekuhambeni kobomi bakho uzawuhlala kwesi sihlalo ukuso ngoku, esi sokuphatha umzi ke wabaThembu? Ngokuqinisekileyo nokhula kwakhe bekungafani noba abanye abantwana. Ibikhona indlela ebiyohlukile ubukhuliswa ngayo wena. Gqabagqaba nje mhlawumbi ngokwazi kwakho kwakunye nendlela ubukhuliswa ngayo. Ukhule njengabanye abantwana? Wawuye uzinyeliswa Madiba phaa eMabheleni, because ikhona laa nto kwezinye iintlanga kuthiwa, Uyazinyeliswa. because uyaziwa laa mntana uzakhula and then nantoni inokwenzeka, athathwe imkiswe apha, aze ke ngoku xa sele emdala ke ngoku, andiyazi nodibana uba enjalo na. Ndikhule njengabanye abantwana, xa ndinothi ukuthetha kakuhle. Khange ndifumane le nto kuthiwa si-special treatment. Ewe. Ukukhula njengabanye abantwana kuxa iigusha zingaphelelanga, bethwe njengabanye, okanye uhambe uyozifuna ungabuyi zingaphelelanga, okanye ungabuyi ungayifumananga engekhoyo. Into emandi ke apha ekukhuleni kwam kukuba nokuzazi oku bekunganqabanga, kuba bendisaziwa ngabantu endihlala kubo. Ngenye ixesha naxa bendingxolisa bandingxolise ngoba sucinga uba uzawuba yile nto iyiyo apha kuthi. Mabekhumbuza. Mane bendikhumbuza. Kodwa ke kuba nam bendingumntana noko odlobayo, ongasoloko enkenenkene. Ndinabakhuluwa. Abakhuluwa ke ngabantu apho bebengacengi mntu. Ngelaa xesha lethu ke inkwenkwe ibikhatywa. So akho sifuneko ndingasifumananga sifunyenwe ngamanye amakhwenkwe. Nokonwaba kananjalo, njengoba ukhuve kwantu kuthiwa yiyekeni inkwenkwe Izozibele. Nam bendisonwaba njengamanye amakhwenkwe. Abakho namaxesha oba xa sidada emadamini, nam ndintyiliselwe njengamanye amakhwenkwe xa ungekakwazi udada. So ndikhule njengabanye abantwana, ndakhuliswa kakuhle, nengqeqesho ibifunyanwa ngoogxa bam nam bendiyifumana. Wazenza izinto njengabantwana bonke. Njengabantwana bonke. Mamela, phaya ekukhuleni kwabantwana, abantwana bebegezelana babenazo nee-nicknames. Ebethe umntwana mhleze ndingazinayo ngaphambili. Siyayicela, Since ebekhule njengabanye abantwana ngokuqinisekileyo, angakasikrobise nokusikrobisa, ngoba bebemxonda besithini besithini. Babemxonda bakuteketise bakuthini ngelaa xesha wakhula. Masiyiselele loo ndawo. Ya, naku iqonda. Babesithini ngelaa xesha babekuxonda? Awu, mntana omhle. Kukho ebayindicaphukisa. Kodwa ndahamba ndayamkela indicaphukisa. Babethi xa bendibiza phaya eKwakwa, bathi kushini. Kushini. Kushini ke yikati. Idibana phi ikati ke ngoku? Idibana phi ikati? Nawe. Nawe. Ukuyajonga ngoku sendinendevu, kukho into ezazimelayo apha kum. Oh. Phaa ebuncinaneni bendingumntu oneziqhitsi. Okay. Uyibonile? Seyifihlwe zezindevu. Seyifihlwe zezindevu. Kodwa ingathi nam andikholwa kuzo. Senesazela, senesazela, phinde kuvele zaziqhitsi. Lingabuya gama. Lingabuya gama. Kushini? Yeah. Lwanomhle, sonke njengoba esitsho kuPastor Kwava kuyakhula. Kukho ababukhali, kukho ababuthundu. Ukweliphi wena kweyiphi division kwezi zimbini? Ababukhali ngengqondo okanye Hayi. ababukhali ngantoni? Hayi, asikazi ngapho, sisaya. Abanemitsi. Ya. Apha kweli cala ibhasi. Amehlo ethanda ubana bekanowa ejongile. Awu, icala elihle elo. Noko zange ndibe yiyo laa nto kuthiwa sisishumane. Oh, okay. Umntana bebukhali. Nanjengoko uyazi uba inkosi ngumntu wesithembu. Ewe, bendinesithembu ndisengumntwana. Bendikwazi ke noko ukubacenga macala. Abanye bevana. Ndikwazi naleyo ukuba ndiphile nabo. Bethandana, bevana, Besazana futhi. Besazana futhi. Njengoba ndingafihli nje, zange ndifihlise ndisengumntwana. Nalapha ebudaleni ndiye ndanesithembu. Cama kumthembu. Ndingekazazi noba ndingumthembu. Ndingekazazi noba ndinguvela bambhentsele. Kanti ndizawuthi Iimpawu ndisazazi, zazikhona. ndibone ezi zimbu uba noko, igqaba lwanga kude nomthi wam. Ikumkani ilungiswa njani for esi sikhundla, ngoba sowubalisile ngobomi bakho bobuntwana, uhamba kuyohlala emabheleni, bakuphatha kakuhle. Ilungiswa njani ikumkani xa ilungiselelwa esasikhundla? Apha ebuntwaneni bakho ke de kufike lelo xesha loba kuyongena kwisikhundla eso, i-preparation behind it. Apho ndibona khona kubuhlungu kubantwana bomthonyama abazinkosi, kunqabile uba kuthiwe nantsi indawo apho umntu alulekwa kuyo okanye afundiswa izinto ngezinto. Eyona nto ndiyibonileyo uba umntu ufunda engaboni, njengapha kwankosi uJongilizwe. Phaya ndifunde izinto zobukhosi ndingazazi uba ndiyafunda, kodwa ndibona indlela yena kuqala aziphatha ngayo, ndibone nezinto ezenziwayo pha ekhayeni. Kanti ndikwiprocess yofunda ngalo lonke elo xesha. Kodwa ke zonke ezi zinto uthi usawufika esikhundleni kube ngona zithi qatha, kube ngona zibuyayo kuwe, ibe ngathi ungumntu lo urewind icassette. Ibe zizinto ke noba uhleli kwimizi engenabukhosi, ingqeqesho yaloo mizi indakhile, indincedile. Ezinye zezo ngqeqesho bezikrakra, kungemandanga kubekho amaxesha okukhumbula ikhaya, kubekho amaxesha okukhumbula umama, kubekho amaxesha okukhumbula utata ungazange wahlala naye. Kodwa zonke ezo zinto ekukakeni kwazo kuye kwayimfundo, akwabiyo ncindi ekhala. Ndithetha ukuthi ke ukufundela ubukhosi abanintsi baqine ngemfundo yedesika. Ngelishwa ke mna ke imfundo yedesika ndikhawuleze ndohlukana nayo. Ndadibana nemfundo yaphantsi kwemithi, imfundo yombutho wesizwe, imfundo kaKhongolose. Nalapho endithe qabaqaba ukwazi imbali yakokwethu, ndayazi imeko abantu bakuthi abahlala phantsi kwayo. Ndangumntu noko oqeqesheka nangaphezulu kosapho lwe-Unity Movement, nalo endikhe ndahlala nabo, abantu abangabakhwe phaya, abangabanakwe phaa kuRholihlahla. Ndihlala nodade bomakhulu Winnie Mandela kwelaseBotswana, kanti naseZimbabwe bekho kwanjalo, ndihleli nezinye izizalwana zikamakhulu uWinnie Mandela. UJongumhlanga usweleke eseZambia elubhacweni. Uye nini Madiba elubhacweni, and uye unangakanani na? Zeziphi kwaye izindawo ozijikelezileyo ngeli xesha uselubhacweni? Mna ndihambe ndina-13. Yho! Ndihamba ngo-1978, njengoba ixhego lona lemka kweli lizwe ngo-1980. Ixhego lifika ndiseBotswana, kodwa eyalo indlela ayizange ifane neyam. Mna ndiphume ngoBotswana, yena waphumelela uSuthu. Ewe, sizodibana ngo-1984 eLusaka eZambia. Kwenye yezinto endinofane ndiyibalise yayingumnqa, omnye wabaninawa bam, umninawa wam lo usemva kwam, nomnye woodade bethu, sidibane e-airport. Andibazi bayadlala phaa. Sifika ngemini enye, bona basuka eLesotho, mna ndisuka eBotswana. Njengoba bedlala phaa, mos ngelaa xesha kufika abantu abakliyerishayo, abasebenza ngee-passports neentoni. Xa efika lo mfo uyabona uba ndizihlelele phaa mna nabanye nje abantu. Abantwana bayadlala apha, bona banawari, abazi noba kubethwa baphi. Lo mfo xa ejonga amagama, ndinguDalindyebo, nabo bangoDalindyebo, kodwa akho nto idibanisa abantu, akho connection apha. Abahambi kunye. Asihambi kunye, asazani futhi. Lo mfazi ubuza uba uyabazi na abantu, ndithi mna hayi. Athi heyi, ngabantwana bakowenu aba. Kuthi qatha, ndandikhe ndambona ke umnina wam, tena nangona ndimbona sekebumdalana ngoku. Ndibuza uba ayi ngomankunku nalo? Athi ewe nguye. Wabe lo ahamba naye ndingazange ndimbone kwasekuzalweni kwakhe, inguNokuthula ke lowo. Satsho sadibana ngolo hlobo. Nidibane ebhacweni. Sadibana E-airport, ebhacweni. E-airport. Kwakusendleleni ebuyela apha eMzantsi Afrika ngelo xesha? Oh, Okanye oh ngoku niyazi. Siyafika mna kungoku sendixabene nesikolo. Omnye usathetha le ndebe yokuxabana nesikolo, yazi umntu xa ehlala, and yinto endayiqaphelayo okokuqala ukuhlala phantsi nawe kumkani, Ewe, ingqondo yakho ephangaleleyo, mntanam. izinto okwazi uba uthi noba ubeka imiba edibene ne-religion apha, he can go to school kuloo ndaba leyo. Ungathetha ngehistory, ukhona nalapho. Ungathetha ngepolitiki, ukhona nalapho. And ezo zinto ezi azikhe ntloko uyazazi, uzifundile samo andakhowuthe nokhowuta abanye abantu ababhali nabantu abadala baphila ngaphambili. Olo ulwazi lona ulufumene njani xa usithi waphuma eli esikolweni? Eyi, ndingade ndithi ziimfefe zikaThixo, mntanomhle. Kuba ukufuna ulwazi, okokuqala ndandingekho phakathi kwabantwana abasikrelekrele naphaa eklasini. Noko bendiyilambo ikopayo. Bekungagotshwa kum. Ithi ke ngoku le nto ngethamsanqa xa ugudla amagxa neengqondi, ugudla amagxa okanye usela kwichibi labantu abanolwazi, uye nawe wosuleleke, kubekho izinto ozifunxayo, kubekho izinto oziselayo, kubekho izinto ozisengayo. Kutsho ke neli lakho iselwa libe nento. Andinawuthi ke ndibe liqhitala. Bekhona noko indawo yokokuba njengoba ndikwazi ukufunda nokubhala, ndikwazi umane ndifunde ezo ncwadana. Ewe, ezinye noba ndizigqibanga kodwa ndibe ndikhe ndafunda. Ewe, kubekho izinto endizifumanayo. Ndithanda ke nohlala nabantu abadala kunam. Enye into endiqonda uba indakhile leyo, iintanga zam bendinokuba nexesha lokuzityeshela. Ndithanda nokunceda abadala xa besitya iinto zabo okanye bezihlelele, bencokola, ndibe ndim ndibathungelayo. But ungayi apha kuwe, Madi, Ayi, uthungele ayi, ayi, bona. ndimane ndibahlambela nee-glasses. Ndibanceda. Phaya kwiincoko zabo, ubuye ufumanise uba tyhini, inintsi into ekwakhayo noyifundayo nento ubungayazi. Utsho ke ngoku nawe kulaa nto kuthiwa intaka yakha ngoboya bezinye. Nam nditsho ndifumane ngolo hlobo. Ilishwa ke apha kwakheni ngoboya bezinye kuthiwa khawubulinde buwe, ungaxhwithi Ukwazi uxhwitha kaloku. Mntwana omhle, leli pheli banga ulishiyileyo. Wow, ndemka kwangoko. Kukho into kwakuthiwa ngu-form 3 ngoko. Xa usakustandard ke, form 3. Engustandard 8. I-standard 8. In fact, grade 8. Oh, Ku-grade 8. Yeah, grade Ku-grade 10. 10. Standard Standard 8. Grade 10, Form standard 3. 8. Ah, uzowukhila, no? Ah, buzomkile, buseselwe iminyakana noko. Ulibinqa. Wadinwa sokufuphi, man. Kodwa ke yona ewe ne udinwe sekufutshane, but eyona nto bendifuna uyazi into yoba lifuthe elikangakanani eli libanga lobana makabe kanti atsibe. Zincwadi bezikukhuthaza into yoba ufuna uzigqibezela mhlawumbi, okanye le into ibikutshisa ebunzi ngamandla into yobana mawuwele ngaphesha apha, bekho ifuthe elithile elivela ngaphandle. Ukuze ndiphume Ubheke ngaphandle, ekhaya. uye ngaphandle. Kaloku, Sondela, fondini. Oh, kaloku, xa uneminyaka eli-13, akho nto ibonayo ncam. Ndandingekabi namfutho kwezopolitiko. Njengoba bendifunde kwakwa ndingumntu ochitha iiholideyi zam apha eBhayi, kwatata uTshezi, kwatata uYeko, ungomnye wabantu abandikhulisileyo. Ngexesha looJuni 76, sizibonile izinto sibancinci sinjalo. Sazibona ii-victims zamabhulu. Abantwana abangangathi bebethwa, nabadala kunathi beleqwa bebethwa, singayazi ke thina intsusamabala ngokugcweleyo kuba singabantwana. Naxa kufuneka ndilishile njengoba bendisuka from place to place, ndihanjiswa okomntana, kwezinye iindawo bekufuneka ndifike ndiphinde ibanga ebendilenza ngenxeni yoba ndimke phakathi enyakeni. Nakuya eBotswana ndiya ngeempembelelo zexhego. Ixhego ibingumntu obethanda uba ndingafunda ndityekeze. Ewe, efuna ukuba ndifumane iindawo ezinemfundo ephucukileyo. Kwabe ke kukho izikolo eBotswana ezidume ngemfundo ephucukileyo. Wandisa kwezo ndawo ngokudibaniselana nomakhulu uWinnie Mandela. Ndiye ke ngobuntwana apho, ndingayi ngokokuba ndibhaca ngokokuvundla ngezopolitiko. So yayisisigqibo sabazali. Sabazali, kakuhle, kakuhle. Yeminyaka yakho. Yes. Uthetha kakhulu ngomama uWinnie Mandela. Uthetha kakhulu nge-ANC. Mntanam. Kulapho wafumana khona imfundo yakho yokuqala, apho wadibana khona nayo ipolitiki leyo. Mhlawumbi unga comfortable enough uba singancokola ngokudibana kwakho sakhe sayincokola ke phofu thina sobabini ke lena. Eyokudibana noba uMadiba. Kuba ke kukho le nto, le mbali yagqiba uthetha ka enomama uWinnie Mandela. Waya eTafester kanene? Ndaya ePaul's, ePaul's. Sodibanela ePaul's. Kodwa wayilinda into apho. Ewe, Mka. Mntana omhle. Wayilinda into apho. See, you're rest up. You? Mfana, What you want? Okay. Uzasho you're rest up, Madiba. Mntana omhle, noba safika phaya ngo-9, 10. Kodwa sombona yena phaa ngo-3 emalanga. Imini leyo uhleli wenzani kule ndlu? Ngalaa mini nje ngokukhumbula kwakho. Oh, kanti sengumntu noko safikayo nakwela macuba atshaywayo. Oh, mlinde ngeculo. Ndamlinda ngeculo. Okay, iculo okanye icuba, Madiba? Icuba na. Oh, yeke yalo. Zonke. Ixhego lathi gqi. Ndiqala ulibona kusemveni kwesasifihlo sokuqala saphanzayo sexhego ngo-1986. Sibalekiswa ke ngumakhulu kweli laseTranskei, osiqhusheka eRhawutini kwenye ihotele kwakuthiwa Indaba Hotel phaya, apho sahlala nje thutyana saphela siyohlala kwakhe. Ethubeni ke wasisa kule visit kutatomkhulu. Ndamlinda ke utatomkhulu, simlinde sonke apho. Samlinda ke wade wafika. Ekufikeni kwakhe, nanjengamntu mdala, utatomkhulu ucaba i-disciplinarian. Indoda engacompromise kakhulu, engaxoxiyo kakhulu nabantwana. Ndabe sendinoluluva okanye iliva elithanda uqhankqalaza. Urhalela ke ngokuba uvile uba isikolo yinto apha noko endingasadibaniyo naso. Senikwe i-information. So ufuna ukubethelela uba mandibuyele esikolweni. Eli xesha ke ndidibana naye sendisuka ezinkampini eAngola. Umfutho wam wepolitiki noko sowuthe kratya. Ewe. Abe ke ngoku efuna ndiye kwisikolo sabelungu apha eSouth Africa. Okokuqala ndathi hayi, khawume ngesikolo esi, noba sesabelungu noba sesoba. Sowutshiswa litshisayo ipolitiki. Ewe. Ndabe ndishiye ndingagqibanga phaya ezinkampini. Ndisithi khawukho ndilinde ke, mhlawumbi ndayikhonsidarisha le nto xa sendigqibe laa chapter yasezinkampini. Athi utatomkhulu, yiyeke loo nto, funeka uqale ugqibe isikolo phambi kokuba uye ezinkampini. Hayi ke asavana kuloo ndawo mpela. Uthe enyanzela, ndacela uphuma phandle. Khe ndiyotshaya. Yho! Ushiya njani idiba ngaphakathi endlini? Ngubani owenza loo nto kwitiba? Ahlukana ke singavani ngenxa yaloo nto. Yaqala phi ingxabano, ngoba bangayibeki ezi ingxabano, ungaboni ngasonye kwenu kwasusela ngoko? Well, oko okungaboni ngasonye kobobuntwana obudibene nesikolo. As uba siye sikhula, kuba ndaphela ke ndibheka elubhacweni kwakhona. Sendihamba ke ngoku ndibaleka nomakhulu lo, kuba umakhulu naye u-under pressure ngutatomkhulu uba makenze indlela yokuba mandiphindele esikolweni. Ndabona uba indlela ebhetele mandibaleke kwa umakhulu lo. Ndabaleka kumakhulu ndatshona eSwazini. ESwazini kulapho ndadibana khona nomama uLindiwe Sisulu. Nguye ke kuba wayengukhomanda, omnye wookhomanda babephethe kulaa area yaseSwazini, electurisha kwenye yezaa college zapha. Wandithatha ke wandidibanisa namaqabane, ndaphumela eMozambique. From eMozambique ndaphindela eLusaka, from eLusaka ndaphindela eAngola, ndayogqibezela. In fact ndaphinde ndayiqala phantsi yonke loo nto, ndayenza ke ndayigqiba ke ngoku. Ukhona umntu wakuthiwa uyile nasetyuba? Eyi, le nto ke yothandwa ngabantu, abanye bakhe bathi ndandiye naseRussia. Zange ndiye kuzo zonke. Wayebona mos uMadiba kwezi ndabana kodwa ubrother wam uthi awayibone eCuba yena, wayehamba yamazi uba ndandimbone eCuba dibana khona. Babe banintsi nabantu endifana nabo. Okay, ke Madiba. Ngelinye ixesha kule nto ye-pseudonames, inoba abanye babekhe besebenzisa eli gama lakho, Njengoba nam ndandikhe ndisebenzisa amagama abanye abantu. Ewe. Ininzi ke into efihlwayo. Ewe. Hayi noko, uba ndandile Russia ngendabuya ndikhohlakele kakhulu. UnguPutin othi. Endingawubamba umtshini. Kumkani, apha ekuhambeni kweminyaka sikubonile uzayamanisa nemibutho ethile yezopolitiko. Suka apho bekulo, suka apho bekulo, suka apho bekulo. Ukhe wakhona nakwi-D A kanene. Bayethe. Wawube wawuqale ne-A N C ngaphambili. Mntanam. Nomnyobo lo besanda kufumana. Ewe, ibhere yesibomvu. Yeah, ibhere yesibomvu. Kwi-fighters. Soldiers. Ibe yintoni ekuhambisileyo kule mibutho? Mhlawumbi yile nto uba uyalimela uluvo lwakho wena kuloo ndawo kuyo. Mhlawumbi ingenakucinezelwa ngaphakathi, kodwa inala element ethi andizolawulwa komnye umntu okanye olwakho uluvo xa unguzwi lakhe mhlawumbi. Mntanam. Yeah, ibe yintoni ekususileyo kuyo yonke le mibutho, ngoba omnye uzawuthi hayi ndibona umntu ongenamqolo osuka apha aye apha, xa ebona uba hayi, kuyambhedela ngapha aye kwenye indawo. Yintoni ekuhambahambise kangaka kule mibutho yohlukileyo? Kukuphoxwa ngumbutho wesizwe. Zibakho izinto oye uzilindele xa ungumntu. Uyazi ngoku sasiselubhacweni, kwakhe kuthiwe xa kuqhathwana kucinga uba ke ubomi iyawuba bobamakomanisi. Ithi xa ichazwa le mpilo kuthiwa hayi uzawufika kwifama ethile ugxothe ibhulu. Okay, kuyaqhathwana, kuhleliwe. Ne-Mercedes Benz uzawufika seyinesijiko sayo. Ufike seyine-full tank. Uhambe. So naniboniswa, kukhona babeboniswa apha Madiba konihleli nje phaa. Zonke ezi zinto mna ndandingazazi. Ndizixelelwa ngababoniswa. Ndatsho nam ndafunxa olo thuli. Ewe. Kodwa ke uyiyeke into yofunxa uthuli. Kwa umbutho lo wethu ube buncedwa kakhulu ngamakomanisi. Ngakumbi kweli cala lezixhobo nokulwa, kuba amanye amazwe njenge-Scandinavians namanye ebenceda kakhulu kweli cala lesikolo. Engafuni ukunceda into enemfazwe phakathi, nangona ebengayizondi into yokulwa kwe-African National Congress ngezixhobo. Loo nto ke isenze sacinga uba umbutho lo wesizwe ulandela kakhulu laa nkqubo yamakomanisi, kanti unale nto kuthiwa yi-alliance namakomanisi, wona eyawo ifilosofi ingebo bukomanisi. Izocaca ngosesibuyile ke ngoku loo nto ukuba tyhini, kangangoba enye into ibisibhidisa umbutho wethu ubungayithandi into enoYehova phakathi, into eneBhayibhile, kuba namakomanisi enjalo. Sacinga ke uba ngumbutho ongenaThixo lo. Xa sesifika pha ekhayeni sifumanisa uba tyhini, i-ANC ibekela bucala le nkqubo yamakomanisi, yakha ubuhlobo namakhapitali, and kwaye ngoku nomntu oxhuzula imikhala ayisenguye laa Oliver Tambo besimazi kakuhle, sicinga uba ungumntu ke esawubambelela ebhatyini yakhe kude kube sekugqibeleni. Yalixhego uRholihlahla, ngelishwa noTshonyane ebeke bambe elicala lezemikhosi, wakhawuleza wasishiya ngendlela embi. Thina ke bantu ebebethembele ngabo, ezi ziphathamandla zitsha zathanda ke ngoku usibekela kude, azasazi ngohlobo ebesicinga uba bawusazi ngalo, abasikhusela ngohlobo ebesicinga uba bawusikhusela ngalo. Enye yezinto eyayindihlungisa gqithi, ndandicinga uba ubukumkani obu umbutho wesizwe uyawubuhlonipha kakhulu. Ndafikela ebantwini noko abangabuhloniphanga kwaphela ubukumkani. Yabe ke loo nto ibikhona ngaphandle, kuba iinkosi phaya beziculwa njengabantu abancedisana norhulumente orhabaxa. Nam ngoku ndiyinkosi okanye ndiyikumkani ngokuzalwa, bendingabuthandi kwa obo bukumkani, ndingathandi kwa obo bukhosi, ngenxa yoku-understanda ipolitics zelo xesha ezazithethwa kuthi. Ukhe uthetha ngobukumkani, ukhe wakhala kakhulu ngeli xesha ikumkani yesizwe samaZulu ibiphila. Xa ujonga impatho yakhe ibingalingani. Thelekisa nezinye. Ya, xa uthelekisa yini izinto mhlawumbi bezifumana kunani, ngakumbi izikumkani ezilapha eMpuma Koloni. Nyhani ngokwenene oko kulingani Madiba, bekukhona, kwaye ibikuvisa njani loo nto le? Ibiba buhlungu kakhulu, ude ngenye ixesha uhambe uzonde nekumkani le ingenatyala. Uhambe ube nobutshaba nabantu abangenabutshaba nawe, kuba ucaphukela le treatment ingalinganiyo. Into ke ibisixabanisa ke ngoku nexhego, into ethi ungathini ukuhlonipha ubukumkani bakwaZulu ushiya obu bakowenu buseludakeni, Engazithandi ke ezo confrontations, let alone uba naye engayithandi naleyo buqaba bam. Oh, ibuyela phaa. Ibuyela emva ke ngoku. So ukhalaza. Ukhalaza nje. Yangathi ke ngoku le nto bendizawube kwendawo nebhetele uba bendibuye nesidanga. Ewe, ewe, kakuzaphela uba njalo ke ngoku. Ndabe ke mna ke ndibuya nesidanga sobulumko. Ndingasiphethanga sephepha. Kwaye ndifundiswa kwangulo mbutho wakhe. Yeva. Kodwa ekuhambeni kwexesha ezi zinto uye uzibone from a distance, ubone enye into. Uthi usawusondela ngolwazi ubone uba tyhini, nabo nje obubukumkani bakwaZulu nangona bufumana amantongomane abhetele kunawethu, kodwa nabo busephantsi kobukhoboka. Buphantsi kobukhoboka nje. Akazenzanga naye umntwana enkosi okanye ithole lesilo, isilo samabandla. Naye usephantsi kolu lawulo lwamaNgesi. Kwathi njengoba inkululeko oRholihlahla Beyivumile uba mayibekho, bayivuma bethatha laa ndawo ye-Nationalist Party. Nangona bona beyiphucula, beyithatha ngokungathi sisuka kwi-revolution, therefore izinto zizawuguquka. For instance, umhlaba lo we-13% kusemi ngolaa hlobo. Kajikile. Akajiki into, mntana omhle. Ezinto bendicinga uba mna ndakwakhelwa i-castle, bendikhe ndive King ihlala kwi-castle. Ndihlala kwi-castle. Uyibonela phaa ukuthi i-castle ixelela langa madini. Kwacaba tyindawo kwanela kuyibona ezincwadini nasezithivini. Kwabe ekhayeni kungamabhodlo. Endaweni yamabhodwe. Endaweni yamabhodwe. Ucamagu utholele sini. Thembu. Ndalindela ukuba umbutho wakuthi uyawuncedisa ukubuyisela ikomkhulu esidimeni salo, nokokuba ke akwakhiwanga castle. Sancedwa yi-Rustenburg Platinum Mines. Ngenxa yokulila kumdesalini, ukhona umlungu ke wayengobaqokeleli babantu abayosebenza ezimayini. Sathi xa sithetha naye, wothetha nabelungu bakhe pha eRustenburg. Babuya basirenovate umzi, basakhela, nam ke ndongeza phezu kwaloo nto. Ndifuna nje i-follow up, Pastor, kule nto. Ayikuba mhlawumbi ke Madiba kweli cala lethu leMpuma Koloni mhlawumbi bayasindeka. Ingxaki kaloku nibaninzi. Ngako yamaXhosa ngapha, yabaThembu, yamaMpondo, yamaBhaca nentontoni. Ngoku naba baninzi mhlawumbi xa sikhompirishana naKwaZulu Natal ukuba bayayazi pha. Banesizwe sinye. Sidirishana nalo mntu. Ngokungapha ngakweli phondo izizwe zithande ukwahlukana. Kodwa uba ngaba ke besinyanisile, ooThabo Mbeki, ooJacob Zuma nezinye iinkokheli ze-African National Congress ziyayazi imbali ukogqitha mna. Lo cuntsu mna ndimaziyo ngucuntsu kwibhekile yabo abayazi ngokunyanisekileyo. Ubujonga pha kwaZulu, amaHlubi anobukumkani babo bemveli obudotyalaliswayo. Nabathembu kwelaa cala, njengoba kukho amaHlubi ngaphaya ekhona kweli cala. Nabathembu, inkosi yabathembu bekumele uba yikumkani ngokuzalwa, kodwa iyadotyalaliswa kuba kupromowuthwa le kumkani inye. Amazizi nawo ebemele uba nobukumkani babo phaya kwaZulu. So njengoba inye kwaZulu, ndingatsho uba yilaa nto kuthiwa yi-misfortune of history. Ndithi yilaa nto ukugoba kwe-ANC ithathela phezu kwezinto ebezaluswe yi-Nationalist Party. Endaweni yolungisa iphinde yona yolusa ezazixhoba zengcinezelo beziphantsi kwe-Nationalist Party bezisetyenziswa ngamabhulu. Uthetha ngobuhlobo kumkani, baba umongameli ubabalileyo. Mntanom. Uyile kuba uRholihlahla. Emveni kwakhe ke kwabakho uBawuzizi. Ubunjani ubudlelwane bakho okanye besizwe naye? UBawuzizi, xa ndithetha inyani emsulwa, mntanomhle, ukuba ukubone kule nto kuthiwa kukho ii-camps apha kwi-ANC, azintanga ezi camps, bezikho napha e-exile. Ewe, uOliver Tambo ibingumntu osoloko ezama uqokelela, ezama ucima uba kungabikho tribalism. Ufumanisa uba bakaJoe Modise ngaBatswana nabeSuthu bonke banendlela abazahlula ngayo. Tshonyane ngapha. Tshonyane ngapha, nabakhe banendlela abazahlula ngayo. Nabaka JZ ngapha no Moses Mabhida banendlela abazahlula ngayo. So zikhona ezi divisions phakathi kwe-ANC. Kodwa because i-ANC izalwe phantsi kweempembelelo zokokuba ngelaa xesha ikumkani ibizizo ebezilwa zilwela umhlaba, bezisoyiswa kukungadibani. Besoyiswa kukuthi sa. So i-ANC yona izama ke ngokukudibanisa ezi ntlaba zahlukane. So inintsi into abayincamayo for uba babe banye. Iwesi ke ngoku apha ekubuyeni kwakho le genge ibiseRobben Island, yayenye iclique leyo. Kukho aba bebesilwa bengaphakathi, bengayanga exile, yayenye iclique leyo, yeva. So i-ANC yahlulwe ziimeko ngeemeko, ngapha i-tribalism, ngapha zii-cliques zoba omnye ulwe i-revolution ephi, yeva. Iwesi ke ngoku xa kufika ezi zemnotho, kwahlukaniswa nayimali ke ngoku, ii-opportunities. Omnye abe nobuhlobo neekhampani zaseEurope, bona uba nguye ozisa ii-investors okanye wakha economic ties naloo Europe, omnye Russia, omnye America, omnye India. Ufumanisa uba ngoku nalapha ekubeni le mali kuzii-cliques ngolo hlobo. That's why ke ngoku thina siphela sizizisulu, kuthiwa ke apho iindlovu ezimbini zilwa khona, incinca iyatsha. Ni-right ngoku noMsholozi kodwa uyile Nkandla? Waye Nkandla. Oh, mntana omhle. Ni-right? Zange sibe babi ncam. Ikhona laa nto njengakuMadiba, njengoba saphuma noMadiba ejele singavani, ndamshiya phaa, senditshaya icuba lam kakubi. Yayingxabano leyo, nekaMsholozi ingxabano yayinjalo. Ewe, ingeba ke ngoku umntu soze uphinde uvane naye, umntu onembali naye. Iingxaki zam e-exile bezisonjululwa nguMsholozi. Ewe, ndithi ndiseZambia okanye ndiseZimbabwe, asuke yena kuloo ndawo akuyo ezosombulula ingxaki endikuyo, nanjengomntu ebengapholanga ncam. Ewe, ingxaki ibisoloko ilapha kum emqolo. Ndingohlukani nento enoqhankqalazo phakathi okanye emoshayo nanjengankwenkwe. But awumsoli, ngoxolo nje Pastor, man, awumsoli because ngeli xesha ubuvalelwa, ngoku uvalelwe ngelaa xesha lakhe. So, ibinguye umongameli, ibinguye and umongameli. Olu hlobo uyibeka ngalo, olu hlobo uthetha ngalo into yoba umntu onembali naye, ngokuqinisekileyo nawe ubunowulindela into yokuba umntu onembali naye uyawungenelela. Mandikhe ndikunike ngohlobo luthi into yokuya kwam ejele ayiqalwanga nguMsholozi, iqalwe lixhego eli ndizalwa nalo. Ngeli xesha kungena uMsholozi, ibikhe ixhego phofu layizama le nto kwaphaa kuThabo Mbeki, kodwa kuThabo Mbeki akayingena nakancinci loo nto. Ixhego ozalwa naye, mntwana, ozalwa nalo? URhodlahla. Oh, okay. uMadiba. Oh, kwaMadiba. Okay, bendilahleke apho. uMadiba ngolo hlobo. Akayingena loo nto. UMsholozi yena ngenxeni yoba ebezama ukungena kwakhe, i-ANC ibiqhekeka kubini ngelaa xesha. Kukho abakaThabo Mbeki, kukho naba baxhasa yena. Ngoku wathi ngokugalvanize okanye umobilize support, kwafuneka esondeze ixhego apha ngakuye ukuze noko abe nemajority. Kuloo majority ixhego lafuna ii-favors ezithile phaa kuye. Kwafuneka ezenzile ezi favors. Naye uba belingekho ixhego akho Zuma ebenomfaka ejele. Kodwa ngenxeni yoba ebecenga into ayicengayo ngenye laa nto kuthiwa kuthengwe emithiyo ngenethole. Ndayiloo victim ke. Kaloku nam njengoba ndakhe ndaya phaa kulaa mzi wolawulo eUnion Building, ndiyothukisela phaa. Ndithukiselwa yile nto niyithethayo uba ubungamelanga uba uyayingena le nto. Kodwa ngelishwa nangethamsanqa wabenyanzelekile uba ayingene. Kukanjalo ke uba ze ndingabi nanzondo naye, kukwazi imvelaphi yale nto. Nokuya eNkandla kukangako kuba naye esazi uba ebengandenzi into ngoku ndizonda, ebengandizondanga nganto ukuze avule kwenzeke noba yintoni. Kodwa ke ngelaa xesha abantu bebeyidibanisa, Mthembu, nento yoba uyikhupha into ngomlomo kwaye kuyimelele eli hlobo, ndingatsho ndithi yinyani le nyani yakho, eli hlobo ubuthetha ngalo, ngakumbi kwintetho ebezibhekisa ngakuye. Yiyo loo nto abantu baye bayidibanisa nongathi inento kwenza naloo nto ubuyisa mhlawumbi ngathi sisixhiba isixhiba uba awubo awuvele umlahlele nje kuloo nto. Lokhu umntu esithi azothatha umyalelo kuZuma, will not take orders from Zuma. Kusezinjalo saqomba hayi lapha khona inyama enkomo lapho. Kwenzeka ngenxa yokuthetha kwakumkani, ngenxa yokuthetha kwakumkani. Ibingaqali ncam phaa kuye. Nasexhegweni sixabene ngezinto ngokwaphetheyo naye, singavumelani. Enye yazo yile bendiyitsho uba ubukumkani khange buphathe ngendlela okanye uye wabuflathela ebazi. Ezi zinto zeNtlaphu Commission ezaphela zisenziwa nguThabo Mbeki sasizifuna phaa kuye, yena ebaleka nesala. Kwakumele uba yenziwe nguye laa nto ekufikeni kwakhe okanye ekuphatheni kwakhe, wayiyekela abanye abantu. Nakuye ke njengoba nina nisazi uba ndayothuka uZuma phaa e-Union Buildings, yena ndivela umthuka phaa ekhaya. Ingekukuba ndiyathukisela bese ndikhupha le nto ilapha kum, kuba nayo nenkolo yokuba xa ndingafundanga mba ndinikezela ubukumkani kwabanye abantu. Ndithi ngelishwa ndibuzalele. And kuba wena ubona ngohlobo ubona ngalo, andiqondi uba ubona kakuhle. Nabantu ufuna bangene, uyeka abantwana abazalwa nguJonghlanga uba ngabe ubunyanisekile, uyofuna kwezinye izindlu. Yayinto ke singafani kakhulu ngayo leyo. Okwesibini, idolophu lethu okanye ilali ezi zethu kambe ezindiphethe kuzo zisebugxwayibeni. Usemandleni wokuba ungenza kuze uncedo apha, ukhuthele kwezi ndawo zikude. Nangoku ke ubungajonga imitsi eminintsi yakhe yenzeke ngaphandle. Ngaphandle sisesebugxwayibeni nje namhlanje, kukungahoywa ngumuntu obemele ukuba uqale ekhaya ukutshayela. Inkosi ezi zabaThembu ezi zikwezi lali ngelali zabaThembu, kubakho ixesha apho uzibize, mhlawumbi nazo zize kuwe, zize nengxelo ukuba kuqhubeka ntoni, abantu bakhala ngezinto. Ndinomdla wokuva uNkosi uZwelivelile ukuba ubudlelwane bakho naye bunjani, xa ubiza imbizo naye uba yinxalenye yezondibano. Ubudlelwane bebukhe barhabaxa mntanomhle kubo uZwelivelile, bebeyenye yempi ebesebenzela le nto yokuba mandiphume ndibheke ejele okanye ndiphume esihlalweni. So asavana mpela ke ngelo xesha. Sizophinda sivana ngoku kuba besivana ngaphambili nobukhosi obo bukaGadla bubuyiselwe ndim. URholihlahle engayiboni kakuhle yena loo nto. Ndamnyanzela uba xa le nto ningayilungisi akho mntu awuphinda ayilungise. Ngethamsanqa wanomdla uZwelivelile, babuyela ubukhosi bukaGadla kwindlu kaMandela. Xa kungoku ingxabano ebikho okanye ubuntlaba zahlukane obobukho buya bunyibilika. Okanye ndingatsho ndithi imandi indlela endidalwe ngayo, andimntu unasixhiba. Kuthi kusawusuka le nto Ndiphinde ndimazi uba umntakwethu ngumntakwethu, ubawukazi ngubawukazi. Qalisa ukuqhuba apho ubuyeke khona. Ewe, siqale apho besiyeke khona ngoku. Ubomi bekumkani ngelaa xesha ubusentolongweni, besikhona i-special treatment obusifumana okanye mhlawumbi nosuku lwakho futhi ungasosikrobisa nalapho ubulichitha njani? Ibingenawo ngabikho i-special. Ayibuzwa. Hayi ke, kunini ndifuna le. Okay. Kunini? I-special treatment ngaluphi uhlobo? Emntanomhle, ezinye izinto zi-special kuba uyazilwela wena ngokunokwakho. Xa ungekho, ndiyalibala nje eli gama, kodwa ungengomntu usexabisweni, ufakwa phaa emndililini. Umndilili ke zezazisele zikawonkewonke. Okay, Madiba. Apho kuphaxulanwa khona. Mna ke ndafunelwa isiselana apho endathi xa ndifika kuso ndafika sibhontibhonti ngamagazi ngathi bekubethwa Hayi bo. umntu izolo. Hayi bo. Yabe isi-special treatment eso. Yho. Ndakhawuleza ndathi nindihlalisa njani kwisisele esinje? Hayi bo. Yathathwa kancinci loo nto. Kwafika umama uLindwe Sisulu, ndathi ambojonge esasele ndihlala kuso. Nyhani wasibona. Ubuye ethuke kakhulu. Sure. Ubuye ethuke kakhulu, uziqonde kwa abamelwane bam. Yayizizikrelemnqa eziphambili. Njengoba mna ndihlonitshwa ngokokuba ndingumntanegazi. Abanye babekwa bucala ngenxa yobundlobongela obungaphaya, ngenxa ye-special crimes abazikhomithileyo, bengenawudityaniswa nomndilili. Wadityaniswa nabo bantu? Ndadityaniswa nabo bantu mna, kodwa abantu bebendihloniphile, bendithanda, yangabantakwethu. Ngoku nam ndingumntu ongabuthandiyo ubugewu. Uyeva? Kodwa ekugqibeleni, emveni kwemfazwe ndikhe ndagula, ndayophelela nasesibhedlele. Xa ndibuya esibhedlele yaqala phantsi imfazwe, ndakhe andatya, ndakhe ndakwi-suicide watch and all that. Ekucaba ke wonke umntu okanye abantu abanintsi xa besafika phaa bagqitha kule suicide spree. Ngenxa yongayamkeli le reality yoba ushiyile iphandle ungena kwezi zihogo zezisele. Ngoba leyo kanye yayinto nangoku phofu ababhale ingathi zazivelile iingxelo zilolo hlobo kuthiwa ingathi umntwana egazi phaa ngaphakathi uyagwayimba phaa, ngakumbi ke kwi-hunger strike luthetha ngayo apho. Nangoku akabikho nto verified into yobana kwakunjalo, mhlawumbi noba ke i-information eyayiphuma khona. Siyavuya into yobana ibe kanti iyachaza. Kwakunjalo, kufana kaloku mna zange ndiyinxibe neyunifomu. Ndaqhankqalazela ukunganxibi iyunifomu. Ndakhe ndahlala ndize Ubuze, iiveki Madiba. ezimbini. Kubanda? Ndihlala ngelakhe kwakusehlotyeni. Kuba kwakusebusika ngendaqhaqhazela. Eva. Ndashiyeka nje ne-underwear. For 2 weeks. Kuba kusithiwa ndizade ndiyinxibe i-uniform. Bemane beyizisa. Ndiyikrazule, ndiyikrazule, ndijule emgqomeni. Bemane beyizisa enye futhi, ndiyikrazule, ndiyikrazule, ndijule emgqomeni. Andazi uba kwacaca bani phi. Ukuze bayivume into yoba mandihlale ngeempahla zam. Bahamba bandinike iimpahla zam, ndanxiba iimpahla zam, ndohlukana neyunifomu. Nokutya bekubakho umntu ondiphekelayo, ndisawube ndivumile ukutya. Kuba ndisithi ndizawuphekelwa ngubani? Ukwenza utya ukutya. Iyeva, ewe, kwafunwa abantu abathembakeleyo phaa, abandiphekelayo, bendiphathele ukutya. Kodwa emthethweni kuthiwa sonke siyalingana. Ingaba wena ubusithi awuzuyinxiba laa mpahla ngenxa yesikhundla sakho okanye kuba usithi ndiyadeleleka apha? Ndililwele eli lizwe, sendibuya kwi-exile. Ibiyinto nezizathu zakho zoba ube kwi-hunger strike okanye uzixaba uzuyinxiba, ngoba mna uzawuthi hayi kuba ecinga uba phaa ngaphandle uyikumkani, hayi apha. Ibisitsho ke intetha yabaphathi bentilongo. Ndibe ndisithi ngelishwa kwa intilongo le imi emhlabeni wam. Bayoqala kwayona kuqala. Okwesibini, noba ningamaqaqa angazaziyo uba ngawaphi, ningamaphakathi. Uba ngaba nithi anawuphatha apha, andizuphathwa nani nini. Nisengabantu bophathwa ndim nalapha. Uba niyakwazi ukubuhlamba ubukumkani, buhlambeni. Ukwenzela uba ndizofana nani apha. Abakwazi ke uyenza loo nto. So andiyifuni le nto kuba okokuqala andinawukhupha isigwebo phezu kwezidlwengu. Ndithi xa ndisenza eso sigwebo kubekho ingada evela ngentla kwam, noba ngujaji, noba yikhoti yaseNgilani, noba ngumongameli walo Mzantsi, noba nguChief Justice weli lizwe. Andinamntu ungaphezu kwam apha. Yabe ke iyeyona nto iphathisana kakubi. Endiye ejele wonke umntu ophetheyo sekenikwe uba azangavumi nanye, kuba kuyaziwa uba ndizawuba nazo ezi attitudes. Into endingazange ndayiqonda leya, into yokuba kuthiwe uphathisiwe isizwe sakho sabaThembu. And ke ngoku i-traditional courts ulinikiwe laa lungelo yi-constitution now. Uthi wawuthatha izigqibo phaya, iphinde kwakhona kwalo mthetho omnye, le constitution iyi-one elawula kwa zonke ezi ndawo, iphinde kwayona ibe yiyo kwakhona, iphinde ikufumane unetyala. So ithi ayikho loo nto leyo, azisenamsebenzi inkundla zesintu, customary law, iseyinto e-existayo xa kuzawuphinda uguqula izigqibo zayo. Kaloku abantu bafundele umthetho bazingca ngokunconywa yiEurope nabelungu ngoku-articulata i-Eurocentric laws okanye Roman Dutch law. Lo we-customary law umthetho bayawufunda because ukhona kwisyllabus yesikolo. Bawufunda kodwa phaya ezinkundleni bawupractice with prejudice because basengabantu. Le nto sithi abantu basalawulwa phaa ngaphesheya isukela kwezo nkalo, isukela kule nto yoba abaguqulanga nto. Basezipopayi nje ze-Roman Dutch law. In fact ngoku uba ngaba umhlukumezi ibilibhulu, umhlukumezi omtsha ngoku ngumntakwethu ophaa kwi-ANC nolapha kwezi nkundla. For instance, mna ukufika kwam, first black judge yabakho ngoku ndisandongena ebukumkanini. Kwakungekho jaji yomntu omnyama before, and yabakho phaa kanye kulaa Transkei. Yayingujaji Madala. Madiba, konakele ke ezilalini ngokokwazi kwakho ezinkundla zethu zesintu, xa ukhomperisha ngoku kule meko ke yale mithetho nokungananzwa kwazo ezinkundla zethu zesintu, xa unothelekisa imeko zinjani ngoku, because konakele konke, ilali sasicima zindawo ezindawo zobalekelo mhlawumbi. Ngelaa xesha ndandikhula kwa umntana ogezayo elokishini wayethunyelwa ezilalini. Yes, kakade. Ayofunda ezilalini, Because imbeko uzayifumana apha uzawufumana imbeko, atshabe umbeke phaa. Namhlanje kule nto yongananzi ukuba indima zobukhosi, indima zabantu namasiko nezithethe zabo zixatyiswe, kungusakabhe. Elowo wenza unothanda, sisixakene nee-crimes ezifana ne-land invasion, ngoku into engazange ibekho. Sixakene nabantu abahlukumeza oodade babo namaxhewukazi, izinto ezingazange zibekho. Ibuhlungu xa uyijonga mntanomhle, kuba Uthi xa uyianalyza yonke le nto ubone uba tyhini, how can umntu ohleli ePretoria abe na all power esandleni sakhe kodwa abe ekude ebantwini, ze aba baphethe immediately ii-powers zisuswe completely, kodwa bayabona, and ngabona bamele ukuba baliliso ezintweni, ngabona bamele uba bayamediate ezintweni. So yonke le nto yokuba sine-social fiber echithekayo okanye i-moral decay yinto yokokuba nabazali aba baxhithwe iintsiba zokuqeqesha abantwana babo emizini yabo. Ndijonge izitolo wawujongene nazo, mntanekazi, kwakuthiwa yi-kidnapping, assault and arson. Arson ntoni ngesiXhosa? Ukutshisa. Ndinqwena ukuyiva kuwe mani uba kwenzeka ntoni kanye kanye, because ke thina siyayifunda le nto iyathethwa ngayo. Mandikhe ndiqale kwezi zemeda. Enye yazo yayimeda eyaphela ichithwa kwi-appeal. Mntanomhle, imeda ibhaxekwa kuba njengoba ndithatha abantwana kule nto kuthiwa yi-public, I mean, i-people's justice, crowd ibabetha. Le mob justice. Le mob justice. Xa ujonga, as much as nam ndingayithandi into eyenziwe ngabantwana, kodwa xa ujonga le mob izababulala abantwana. And bafuna uzibethela ngokwabo, and okukubetha kwabo akunalusini. Ndathi no, makuyeke wonke umntu ubetha, kuzawubetha mna, ungabethi namnye apha kum. Yeva. Now apha ekubetheni kwam, le genge icatshukiswa kuba ndincathancatha, andinazithonga ezivakalayo. Xa ndiphuma ndiathenda iindwendwe ezingenayo, bashiyeka bebabetha abantwana. Bakhale abantwana. Esinye sezikhalo zabo zazide zibe sisikhalo esithi, hayi, sicela ubethwa ngukumkani. Yeva. Le nto bona uba tyhini, siyaphela ngaba. Kubhetele kwa ubethwa ngulo mntu ungenamandla enjalo, noba ndandiwakhupha onke, kodwa babekwazi uwanyamezela. Okwesibini, ndibasusa kule mob Kule mob justice. justice, okay. Ukubakhulula kwam abantwana, babarhewula, ithi uyabethelwa ukubulawa kwalapha elalini. Omnye walandwa ebhacele eKapa, wobulawelwa kuloo Kapa. Yile meda ke yaseyibandakanywa kum, ingengathi mna ndithumele aba bantu uba babulale abantwana. Let alone uba all evidence nasecourt yayivela ingatsho ukuze ibe iyachithwa kwi-appeal le meda. So yachithwa le yakhe ngoku after nibhenile. Yachithwa ke Le ngoku, meda le yona. meda. So kwashiyeka ezityholo Kwashiyeka kwezi assault kidnapping, assault, GBH. Ngoba wawubethile na? Ndandibethile. Naleyo ndingayikhanyeli kwasekho. Le yokutshisa. Ndiyeza kuyo. Kule ye-assault GBH. Uthi umntu osi-specialist owayephanda laa nto, I mean owayenika ubungqina enkundleni, uthi xa ubethe ngemvubu, especially ngomphambili wemvubu, after 5 years imivumba yemvubu iyacima. Unless umuntu ubethwe ngento eyi-hard object. Loo mivumba izawuhlala ihleli, ilaste. Okwesibini, lo mntu kuthiwa ubethile apha, ngelaa xesha betha ngalo, i-constitution iyamvumela ngokwe-corporal punishment. So u-inflicte i-corporal punishment ngalaa mvubu. And njengoba inflicte ngalaa mvubu, zicimile imivumba yemvubu and komkhulu awubethwe emzimbeni nasentloko nasezinyaweni naphi, ubethwe ezimpundu. So imivumba yemvubu must be prominent ezimpundu. Eva abantwana bachekwa after some 8 years. 8 years bebethwe ngabahlali, abahlali bebabetha ngeentonga, izivubeko zikho entloko, zikho emqolo, zikho naphi, nasezimbanjeni, nasezingalweni. Ithi ke into, ngubani ke ngoku o-inflicte la amanxeba okanye ezivubeko zide zahlala yayile minyaka? Kwabe kulahleke nento yasesibhedlele eyayichaza uba abantwana bafike esibhedlele bayichaza inyani laa nto kuthiwa ngu-J88. Bayichaza inyani kwangela xesha uba hayi, thina besibethwa komkhulu ezimpundu. Zange iba sesibhedlele loo nto. Into yabasesibhedlele kurhiwulwa ngabahlali, bababethela ukuba balayishwe ziveni ukubheka esibhedlele. Now ndizama ukuthi ke ngoku, mntwana omhle, into yokuba mandiye ejele yayise ifunwa lixhego eli lakuthi, nangaphezu kokuba ijustice yona yayibona njani. Zabethwa ngoyaba ezo nto, zikhona zibubungqina. Now siyeke leyo, size kuleyo tshisa. Kuleyo tshisa ithi intetha, xa umntu mosipha ekhaya kusefama, ifama inomnini, ayolali bese yeka nje uba seyade yahlalwa ngokungengathi kuselalini. Xa umntu egxothwa, okokuqala sithatha isigqibo sokuba abantu mabagxothwe, sisithathe isigqibo, hayi esam ndedwa, yeva uba mabagxothwe. Xa umntu egxothwa unikwa izinto zakhe, impahla zakhe, yonke into yakhe. Uba ngaba uneminyango nemigubasi neefestile nentoni, akhuphe ezo nto ahambe nazo. Ingca uyiphapha efama, uyayishiya udonga olu. Akho mntu ebesakhamba eFacebook mosba, Ibiyudaka. Udaka olu lwapha efama. So uyazishiya ezo nto, ungena compensation uzayinikwa xa umoshile. Nezi kuthiwa zikhuphe uzithathe, it's because akho mntu ufuna uba zishiye uzuzibhatalelwe. Emveni koba bephumile, nditshise ke ngoku. And for uba ndingafaki nabani esichengeni, nditshisa ngokwam. Njengoba ndimele uba ndithumela amakhwenkwe ayontumeka okanye ayodiliza, whatever. Kodwa siyadiliza. Why? Because abanye sibagxothile baphinde babuye okanye bangade bemke. Sade sabakhupha ngenkani ke ngoku neento zabo, sadiliza indlu. Iyavakala. Hey, Ixesha lethu lincinci. Kwalenza lancinci. Mhlawumbi abanye abantu bawufuna uqonda emveni ukuba usentolongweni Madiba nje, xa siqukumbela, kwabamba unyana wakho uAzenathi. Zibe ninzi izinto esizibonileyo ke senzeka kwangathi ubudlelwane benu abukho right. Kwabakho neengxelo ezithi wena uhambe wayebumbana uphethe namazembe uyokuhlasela unyana wakho ngo-2 ekuseni. Naleyo manje ndiyacinga abantu abaninzi banomdla ukuva ngakuwe uba kwenzeka ntoni kwaye buthini ubudlelwane bakho nonyana wakho Azenathi. Hey, mntanomhle, into yomntana ongenasimilo ishiya nawuphina umzali okanye umntana ongazukunika le ntlonelo ubuyifuna. Xa ndiya ejele ndishiya lo mntana ndisithi kwedini, ungaze uphinde ulibeke olakho unyawo kula masango. Ndisitsho enkululekweni, ndikhomba nasebumbane. So yayingenguwe wathi makabambelwe Azenathi? Oh, so yenge wabamba ngaphandle kwee-blessings zakho. Ibe wesi ke ngoku yasiwa kwikhomishini yoomama uMndende loo nto. Mama uMndende kube nguMadlamini ndizalwa lizizikazi. Waziretyuza wathi noko le into mna ndinayichophela, wabe ke si-close sivana. Yachopha ke ikhomishini yaphuma nesigqibo esingesinye somntakwethu. Kodwa uMashwale yena kulaa nto kuthiwa ikhomishini ayina-determination, yenza ii-recommendations. Yeva, uMashwale wathatha ezo recommendations wazibeka ecaleni, wenza eyakhe i-determination. Informed by what, I can never tell you. So uAzenathi be kwaphinda kwakho ii-clicks kwalapha ebathenjini. So bakhona aba balapha kuwe endlini besithi Azenathi ingena. Of course. Okay. Of course. Of course, bakhona oDumisani Mgudo uba ayilo tyala ubiza amagama abantu. Biza. Siyancokola nje. Ewe, ubujonga kaloku noZwelivelile aba kuze sixabane nabo, naye wayekwenye icamp. Icamp yayifuna umninawa wam. Yeva. Now le ka-Azenathi ivuka ngoku ndingena ejele. Wanqwenela kushiyeke bani? Mna ndandifuna kushiyeka unkosikazi. Ewe. Ngaweza balithutyana nje uphinde ubuye. Of course. Ingekho permanent into yakwakho etrongweni. Into ekunayo ke abantu abangandithandiyo babe seberhalela uba ndingenile ejele siphinde ndibuyele kwasebukumkanini. Babezawuzama indlela yokuba basele besusa kwankosikazi lowo babe bangenile ke nabo, uthi uphuma wena akusekho kwanto ehamba nalo mnombo wakho okanye nalena ilayini yakho yokuzalwa for ubhala. So Madiba ukabikho right nyana wakho. Le nto yafika yenziwa nguAzenathi ubuya kwam. Phambi koba ndiphume ejele ndithi koopremier apha nindikhuphela uba ndiyobukela unyana ndenzela ububhanxa ndijongile. Kodwa hayi sizayilungisa loo nto. Kangangoba ndahlala about 8 months before selifike ixesha loba ndiphume. I stayed 8 months more ejele. Kuba kuzanywa ulungiswa le nto. So anikho right na ngokungawazi nathi. Andikho right. Noba kuyaze kube right. Mntanomhle, ixesha lisiminyile. Masibulele. Ngekuyimini yonke. Ixesha besinalo. Yabona le ifuna uhlale enkululekweni sibethe into zethu. Bendisitsho Kake apha izawudliwa kuba kaloku le nto iyindebe yinto yakwantu. Kanti necuba labathwa bekumele uba likhona. Besibacelile. Sithi sithetha kube qhu. Besibacelile. Ngenxa yeepolicies zokutsha nokuthini nee-fire brigade ezikude kuye kwaliwa ngabantu bendawo. Balila abantu bendawo bathi hey, zol prerequisites. Kodwa mntwana omhle nje ke okukuzilolonga kuvela phi? Kutsha no TikTok. Uyamazi uTikTok? Ukuthi uyatrenda, you leading. Uyakhokela kuTikTok. Uyikumkani. Apho ke ndiqale khona, ndaqala ngerugby. Kwaphaya e-Alice. Oliba kwalunga. Awuqale biposition wing. Ndandibutyeba ke ngoko. Ndimkhudlwana apha kwintanga zam. Yeka nje uba zasike zaya ngobude, ndashiyeka mna ngobufutshane. Ndandidlala u-8 man. Ewe, hayi noko ngelaa xesha nam yebo, hayi no Ndandidlala u-8 man ngoko. But ukuya kwam eBotswana ndafika irugby ingekho. Ndadlala ibhola, ifootball. Ndabe ke ndinalo ucuntswana le-football ngenxa yokuba ndandikhe ndahlala nalapha eBhayi. Ewe, noko ndiyibona uba yenziwa njani. Le bhola idlalwa ngetenesi. Mntwanomhle, siyabethakala ke I-hairstyle yona Madiba ngenye ethethisayo yakabanintsi. Yeyi, i-hairstyle. Gqibile. Irasta elipractizayo nalapha ekutshayeni nerasta Nazo zonke nge-religion sibe zigqibile. Mntwanomhle, masibulele ngexesha lakho. Bekumnandi uba kunye nawe and sibulela le nto uba uzosikelela kwi-episode yethu yokuqala. Uze apha kwantu_BPM. Sibule siqonde akakho umntu esinombiza ngaphandle kwakho okowokuqala. Siyabulela. Ndishiye ke ngele rasta likaBob Marley lithi One Love. One Love. Ungalibali usubscribe to le page uphinde uyilike noyilike ade sidibane kwi-episode elandelayo. Nkosi kakhulu, siyabulela. Love.